Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ lgaṭu i as-ssawalen taqejjirt n wemcic, ccikula. Lgaṭu n zik, lgaṭu n zik, cfiɣ-as asmi lliɣ d tamecṭuḥt. Isufar ad theggim i lgaṭu-yagi, ad teḥwiǧem lkas n sucre glace, kisan akka atan, tesɛam-ten yakk. De toute façon, les mesures ɛla ḥsab, tebɣam lkas amecṭuḥ, alemmas, tebɛet kan les deux mesures akka u xlaṣ. Lkas n zzit, lkas n sucre glace, ma lfarina, ɛla ḥsab acu ara tawi. Tella zzit, lfarina deg icerben, tella. Nekk wezneɣ-d 500 grammes, بصح kul abrid acḥal i ad tettawi. Ilaq ad sifeɣ sucre glace aki. Iwakken ad yishel ad t-rwiɣ. Parce que yettɣimi akka ki yesɛa tiḥebbuyin aki. Ma txelḍeḍ deg-s, ad am-iwɛer. Akka. Farina safeɣ-tt-id. Voilà. Safeɣ-d daki 500 grammes lfarina. Ad tt-smarayeɣ cwiṭ cwiṭ. Tagi mačči am lgaṭu yeksan la levure yakk d winat isem-is, akk tmellalin. Wagi ilaq ad teggemt. Ilaq ad yeww. Ccɣel tcelxeḍ akka, teddiḍ mliḥ. Wagi iwakken ad taqleḍ belli dayen la pâte tewjed, ad teddmeḍ s ufus nniḍen, ad teddmeḍ akkaki tamuct, s ufus akkaki, ad twaliḍ. Attan ma yella d taleqqaqt akka, ur tenṭeḍ ara, ur tefruri ara xlaṣ. Ṣafi, attan dayen. Tewwi-yi, ur tewwiḍ ara 500 grammes n lfarina, atan acu i d-yeggran. Wakken ad tekcem zzit, lfarina d sskeṛ yakk deg-s. Atan tura mi kfiɣ uggu-nsent, bḍiɣ-tent akkaki, wezneɣ-tent di lmizan. Weznent akk 20 grammes. Fkant-iyi-d daki 36 tḥebbuyin. Tzemrem ad sent-tesneɣsem, ad awen-tefk 40. Tzemrem ad taweḍ arma 40. Teddmem sniwa, un papier cuisson. Ad tent-tesrusum akka. Ad tent-teggum yakk akkaki. Voilà, ɛla ḥsab akka. Tura, atan uqmeɣ-awent snat-agi. Ad teddmem taferciṭ, ad tseggem akkaki mliḥ. Akka. Voilà. Iwakken ur tenṭeḍ ara, ssekcam taferciṭ-agi di lfarina. Akka. Hat. Akkaki akk ara tent-txedmem. Voilà. Akka. Ad tent-kemmleɣ yakk tura, ad uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura kkseɣ-tent-id wwant. Ad tessefsim daki chocolat noir neɣ uyefk. Ad teddmem akkaki yiwet. Sxedmem akka. Ad teǧǧem ad tuddum daki, vinaigrette. Nnefs kan uma tuqmem. Ad teǧǧem ad qqarent. Akka. Ad tent-kfuɣ tura, ad qqarent cwiṭaḥ, ad tent-id-zegneɣ di tqedduḥt. Atan tura wwant, kfant. Ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi. Xedmeɣ-tent s les mesures-agi. Kan sent-sneɣsem si 20 grammes, ad wen-d-ffɣent kter n 40 pièces. Bninit. Elles sont croustillantes. Ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Partagez la vidéo d les amis-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.